Kanti abantu baphefumule ngendlela abachaneka ngayo ile ngxaki yocimicimi wombane kwiqonga lethu leWhatsApp. Msasi ndisebenza ngama-tourist. Enye ye-tourist zam ivaleleke kwi-Cable Car izolo for 2 hours isiya eTable Mountain. Babuye besithi ngeke baphinde beze eMzantsi Afrika. Eskom uyayibulala ibhizinesi yaseMzantsi Afrika ngoku. Msasazi iyasichaphazela kakhulu into yombane ngoba ukutya kwethu kuyonakala ezifrijini yaye ivenkile sifika zivalile kunzima nje msasazi. Msasazi ubugwidi nolawulo olungachanekanga olwenzeka kwa-Eskom lusichaphazela kakhulu thina zimpula zikakujacu ngoba abanye bethu sisaziqalela amashishini amancinci asinazo nezo mali zothenga igenerator. Kwelinye icala ke lokuvasa sihlamba amanzi abahlamba bahlamba amanzi bangaba mna think andisabaqali ndina xa uthe waphuma ilanga ke ndiqale ke ndibe nemidlanyana no otherwise hayi samane siwatsiba uDisemba anyway ngoku. Ndandithe uEskom makanikeze i-subcontract kwezinye inkampani ezinikezela ngombane. Uyahluleka ngoku sendilinde nje stage 8 ngoku apho uzomka nalapho kubo umbane weEskom. Ugesi uthola ukuthi uhamba amahlandla amathathu ngosuku. Bakhuluma ukuthi usuku ku stage 4 ke lapho mangabe uhamba kuze kube kathathu ikhathi ilandelana. So nje iyasilimaza lento ilimaza ngisho esamabhizinisi even umnotho wakuleli usobukeka ubhadalala kakhulu mangabe indaba kagesi ingasiwenyela.